Hi, good morning, guys. Bhal ase na sob manu? Aji bi ahishe de. To etia bhat khabole ase. Apni khan bi sai thakibi de. Sabji bi bhal na biya ase, sai sabo. Oh, sabji bi dal sabji ase to, hoile bi dal sabji ase, upai ekta kuribo lagibo. Dal sabji ekla hua pra moi anda jhol kuribole jabo de. Anda to ase na nai jhol kuribole jabo. Murgi ghor te uthi ase. Oh, ekta to anda bohi ase to gorom kuri ase. Yate anda gorom kuri ase aro etu wala jhol kuri na khai dibo ekta. Yate ekta, aro niche te bi ekta sabo lagibo, ekta pra to kafi nohobo moi. Yate ekta uthai loishe de, etu opor te na, etu opor te ekta uthai loishe, aro niche te bi murgi ghor ase de, niche te bi anda di ase nai sai sabo. Etu bi murgi ghor ase, yate bi ase nai. Oh, yate anda nai. Yate bi nai. Aro, oh, tate ase nai, oh. Yate bi nai. Oh, yate ekta last. Oh, yate anda ase to. Yate ekta jhol, yate ekta uthai dibo. Opor te la to chutu ase de. Kile mane opor la to first time halia laga ase, aro etu to ama purana wala ase na, etu pra. Etu duita fry kuri na khai dibo. Ekta lagai loishe koile to bishi kiba hoi jabo na. Etu pra sob jaga te ekta ekta uthai kena duita uthai loishe. Etu fry kuri na dal logo khai dibo. Sai thakibi. Cho, etia to fry kuri na khai ase de. Pusti de ase, chui pra banai kena khai moikhan tu. Upai male ko, upai male ma tu. Chui pra eneka banai na khai to, chui pra bana na bishi tasty ase de. Guys, shuru kuribo, moi alop khata pra bread ekta lobo de. Dal sabji hoile bi taste ase de. Dal sabji hoile bi bishi taste ase de. Moi dal hodai eneka khai. Khatam hoise toh, guys. Side apni khan bi morom kuri dibi de, moi la channel de like, subscribe kuri dibi de. Aro moi nishina hodai dal khabi, aro pet enaka phuli kena football nishina boi thakibi. Moi khan toh hodai dal khai, alop healthy ase. Aro khata hua pra na, khata hua pra toh football nishina dikhi bat wala tu na, etu pra tui khan bi moi nishina football nishina thakibole mon ase koile tu dal bishi khabi koina janai di ase de. Thank you sai dia khan ke.